السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi avek ki nou sers led, avek li mem nou demann pardon e avek li mem nou sers sekour. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame nou pa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn Bondie, ki pena okenn divinite ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mem so profet, so esklav, so mesaze. نحمده ونصلي على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Lape e benediksion lor nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e lor tou bann ki finn swiv li dan ladrwatir. E touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala gard dan tou kapasite ki apartenir a li. Parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, ki et mansione dan soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver mo lestoma, ويسر لي أمري, fasilit mo tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor mo lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, nou presedan khoutba, mwa dernie, nou ti dir enn kontiniasion de seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini promet nou dan Koran, ki nou, imin, e parmi imin, nou, mizilman, setadir, kan nou dir mizilman, se bann ki pe pretann ki finn soumet totalman anver lelwa e lavolonte d'Allah subhanahu wa ta'ala. E nou pe dir anmemtan, kan nou pe dir sa bout, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, ki sa bann lalwa ki to finn mete la, o Allah, sa bann fason de fer ki to finn mete la, mo pou viv li, mo aksepte pou soumet e pou viv li dan fason ki nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre. E kelkepar, kan nou get lavi enn krwayan, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, drol lavi enn krwayan, dan bien si e dan difikilte si, alhamdulillah. E dan lezot riwayat mansione, dan difikilte, li parmi bann sabiroun, li parmi bann ki ena sabar. E nou ti pran ayat Koran dernie fwa, dan soura Ankabut e dan soura Baqara, kot Allah dir nou resers led ek lapasians. La, nou repran lot bout ankor, dan Soura Baqara, me avan nou al lor la, nou mizilman, eski nou konpran reelman ki nou pe fer lor sa later la? Eski vreman, reelman, ki nou fer, ki nou bi, ki Allah inn met nou lor sa later la? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre jinn avek insan exsepte pou mo fer mwa ibada. Zame Allah pa'nn avoy nou lor later pou travay. Zame Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn avoy nou lor later pou manze, bwar. Zame Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn avoy nou lor later pou amize, diverti. Me, neanmwin, li pa anpes nou manze, bwar, li pa anpes nou travay, li pa anpes nou diverti. Me, antan ki mizilman, mo kone ki mo'nn vinn lor sa later la, bon, mo pe dir mo ena iman, e Allah dir, pou seki to pe dir la, nou pou teste twa. E nou pou teste twa severman, parey kouma nou finn teste bann ki ti avan twa. Sa nou presedan khoutba. Allah dir nou pou donn twa boukou difikilte dan to rises, dan to lafami, dan to manze bwar, dan to lasante, dan tou lezaspe de to lavi, to pou et teste. Kifer? Kouma pe mansione dan Soura Ankabut, afin pou kone kisannla parmi zot pe koz vre ouswa pe koz manti. Dan seki li pe dir, mo ena iman. To ena iman, enn ki ena iman, li satisfe touletan avek Allah subhanahu wa ta'ala so dekre. Ki li pa ret enn kiksoz ki dimal pou li, ou li pe gagn dimal mem avek li. Li pe soufer, li malad, soufrans, douler, aksidan, lezo kase, larzan perdi, larzan pena, ena lakaz inn perdi la. Ena mem tou inn perdi la. Ena se retrouv apre sa siklonn la avek rien ditou. Eski dan sa moman la, difisil la, la, mo repros Allah? Eski mwa, mizilman, mo'nn konpran ki mo pe bizin montre Allah subhanahu wa ta'ala, ok, to'nn desid sa pou vinn lor mwa, parski enn fey pa bouze dan sa lemond la, kouma Allah pe dir dan Koran, "ما تسقط من ورقة", pena enn fey ki bouze, exsepte ki Allah oule li. Allah kone. Nanye, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ni dibien, ni dimal pa ariv mwa, exsepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmad ibn Hanbal, avan nou al lor ayat Koran, zis mo rakont zot enn waqia. Zis mo rakont zot enn waqia de enn kikenn ki res fer istigfar. De enn kikenn ki res fer istigfar. Enn fwa li bouze, Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, enn de nou bann trwa lekol de panse, parmi le kat lekol de panse ki abitielman bann mizilman dan lemond mizilman swiv. Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, enn fwa li deplase, li al dan lot rezion. Li al rann vizit enn sheikh, e dan sa rezion, ti enn gran masjid. Alor, a lepok, bann mousafir, bann vwayazer, pa res dan lotel, pa res dan pansiona. Parski pa ti exist mem sa konsep la a lepok. Zot vinn res direkteman dan masjid. Me dan sa landrwa la, exsepte si konn ou, zot pa les enn etranze res dan masjid. Alor, Imam Ahmad ibn Hanbal, bien ke tre tar, apre namaz Isha, li pe rod rant dan masjid. E ti ena enn gardien lor laport. Gardien la dir li non. Non, to pa pou rantre. Li bon koz avek li, li bon prezant li. E Imam Ahmad ibn Hanbal ti deza seleb a lepok. Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, ti deza tre seleb, tre koni. Me pa kouma lepok azordi, ou dir Mufti Menk, ou konn so vizaz. Ou dir Nouman Ali Khan, ou konn so vizaz, parski ena Facebook. Ena boukou fim lor YouTube, ou konn zot vizaz. Me Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, li pa ti koni kom so vizaz. Li ti koni kom so nom, so fame. Li ti koni, rekoni. Me gardien la pa konn li, pa konn li. Se pa twa Ahmad ibn Hanbal? Li bon dir li apel Ahmad ibn Hanbal. Gardien la dir non, deor. Alor, li dir pa fer nanye. Li esey pas. Li esey pas letan, li dir li pas lanwit dan lakour masjid. Landime, kan bann lezot pou vini, bann la sertennman pou konn li, pou rekonet li. Lakour masjid la isi, gardien la, branse. Ale, ale, ale. La isi non. Trenn li deor, li rod reziste, gardien la trenn li deor, zet li lor goudron. Vizavi ar masjid, vizavi ar masjid kot li ti pe rod reste la, ti ena enn boulanzri. Ti ena enn boulanzri, enn bekri. E propriyeter sa bekri la, inn trouve kouma sa gardien la inn fer avek Imam Ahmad ibn Hanbal. Bien ki li isi, li pa konn Ahmad ibn Hanbal. Ke de nom, ke de repitasion. Alor, li finn dir li, be, To kone, vinn, vinn, vinn kot mwa. Vinn kot twa, pas lanwit la, ale, vini, vinn kot mwa. Li finn akeyir, san mem kone kisannla, li finn akeyir li, Ahmad ibn Hanbal. Letan Ahmad ibn Hanbal, li boulanze sa. Li travay tout lane. Parski gramatin, bizin dipin. Imam Ahmad ibn Hanbal, li bien obzerve, bien obzerve, bien obzerve. Enn kiksoz ki tous Imam Ahmad ibn Hanbal dan latitid, dan konportman de sa boulanze la, se li pe travay touzour, li pe travay touzour, li res travay touzour, me li pe dir, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Koumadir sa inn vinn enn segon natir pou li, li pe dir enn istighfar. Koumadir sa inn vinn enn segon natir pou li, li pe dir enn istighfar. Alor, la, me li pa dan lapratik koumsa la, an permanans. Dimoun la pe travay, pena enn instan, pena enn moman, pena enn segonn ki pe pase, eksepte ki li pe fer astaghfirullah. E la, Imam Ahmad ibn Hanbal dir li koumsa, e ena ki bienfe ki to retire depi sa istighfar ki to res dimande an permanans la? Li dir, be mo dimann istighfar, parski li vinn enn labitid pou mwa pou dimann istighfar. E rekomande pou dimann boukou istighfar, parski Rasoul sallam, 70 a 100 fwa par zour, li ti pe dimann istighfar. Bienfe, be, mo pa konn okenn dwa ki mo finn dimann a Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte ki li finn reponn mwa. Dan li dimann istighfar an permanans. Ou pe kwi, istighfar an permanans. Ou pe netway lakaz, istighfar an permanans. Ou pe travay, whatever travay ki ou pe fer. Pran mason, menizie, biro, whatever, ou kapav met enn istighfar, trankil, dousman, san ki personn kone. Li dir, mo pa konn okenn dwa. Mo pa konn okenn dwa ki mo'nn dimann a Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte ki li'nn donn mwa. E li terminn par dir, eksepte enn sel dwa, ziska zordi, Allah pa ankor akord mwa. Alor, Imam Ahmad ibn Hanbal dir li, me ki sa dwa ki Allah pa'nn akord twa? E li dir, dwa ki Allah pa'nn akord mwa ziska ler, se ki mo'nn dimann Allah dwa, mo anvi trouv Imam Ahmad ibn Hanbal. Pas lanwit kot mwa. Imam Ahmad ibn Hanbal plore. Li dir, akoz twa, mo'nn gagn koudpie, li dir, mo'nn met mwa deor dan masjid. Subhanallah. Lakoz to dwa e lakoz to istighfar an permanans ki to fer, Allah pa'nn refiz twa, mem pou mwa, Allah pa'nn refiz twa, li'nn met mwa deor dan masjid, zis pou mo kapav pas lanwit kot twa. Sa se enn kelkin, li pe travay, li ena tou, li ena lakaz, li ena boulanzri, li ena tou, parski li pe kapav permet li akeyir Imam Ahmad ibn Hanbal kot li. Li res dimann istighfar. Subhanallah. Vreman, bann kiksoz kan ou lir, sa mem kouma dir, bizin lir, bizin kiltiv nou. Dan lavi de sa bann gran, gran oulama la, ena bann gems, ena bann trezor extraordiner ki vreman tous nou leker. Se pa zistwar ki pe rakont ou, raporte otantikman seki mo'nn dir ou la la. Konfirme, raporte otantik. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou pran pasians, ena boukou evennman pas lor nou toulezour. La, enn siklonn pas lor nou. Siklonn pas lor nou. Nou pa gagn preske nanye, kouma dir, nou kapav dir, an konparezon, La Réunion apre nou. Al get dega ki La Réunion. Al get dega La Réunion. E inn ena mor. Inn ena mor tou, swit a sa siklonn la. Nou, nou pa pe konpran. Nou vinn lor later par lagras Allah. Nou pe viv lor later par lagras Allah. E nou pou kit later, nou pou retourn ver Allah. Sa enn kiksoz ki nou bliye, seytan fer nou bliye. Sak moman, sak instan dan nou lavi. Pa nou lakaz ki inportan, pa nou travay ki inportan. Seki nou resi sap nou lapo, nou ek nou lafami avek dife lanfer. Sa ki inportan. Dan enn bon fason, dan enn move fason, whatever, pourvi nou res dan halal. Nou res dan lamizer, kouma dir, move fason, nou res dan lamizer, nou pa'nn konn gran soz kom konfor, me selman nou res dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou finn res dan sunnat Allah, dan lobeisans de lwa d'Allah subhanahu wa ta'ala. nou mor pov, mem nou mor inkoni, personn pa konn nou, pa inportan. Mem nou pa vinn kelkenn dan lavi, pa inportan. Seki inportan, seki mo mor dan Allah subhanahu wa ta'ala so lalwa, so plezir. Allah satisfe avek nou. Se sa ki inportan. E inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou mor dan satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat Quran, Allah subhanahu wa ta'ala rasir kan nou gagn dan bann difikilte. Allah subhanahu wa ta'ala donn bann ayat Quran kot epol nou dan lavi. Parey kouma ti donn a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba. Sourah Baqarah, sourah 2, ayat nimero 45, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou ki ena enormeman pitie anver nou. Kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Sourah 2, ayat nimero 45. Allah dir, e rod led dan sabr, dan pasians ek dan salat. E Allah kontigne, li dir, "Wa innaha," e ladan, dan lapasians, parski mansionn lapasians an premie, e ladan, dan lapasians e dan salat, lakabirat, enn gran kiksoz. Pasians, li dir e li lour. Mem salat si, pou kalkil salat fajar, par exanp. Pa fasil pou leve fajar. La ankor, dan ti letan siklonik la, la. Tou le pretex di mond reyni pou pa vinn fajar. Deza ena boukou dimoun establish. Mo pe koz nou landrwa. Deza ena dimoun dan nou landrwa establish. Zame pou li salat fajar. E vinn enn labitid. E li mem pa vinn enn remor. Mo fer dwa ki zot pe fer namaz omwin lakaz. Me avek letan, komie shaytan inn fini balye, inn fini balye nou, balye nou lamour prop, balye nou konsians det kom enn mizilman. Fajar pe mor. Fajar pe mor. Allah pe dir, sert, dan sa ki apel pasians avek salat la, enn tes bien dir. Sa bann pa fasil, pran pasians, li dir, pran pasians. Li dan difikilte, li perdi tou, li perdi fami, li pe soufer. An loperasion, an malad, an maladi. Ou dir li pran pasians, fasil dir. Koumsa, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pas kot enn madam ki so misie inn mor. Li pe tap so latet avek kaba, li pe kriye, li pe lamante. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pas kot li, li dir li, "Isbiru, isbiru, isbiru." Madam la pa mem kone kisannla pe koz ar li. Li nek dir, "Ey, ki pasians? Mwa, mo misie ki mor." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vire, li dir li, "Trankil, inn ale." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, "Trankil, inn ale." Apre, bann la dir madam la, "Be to kone kisannla ki koz avek twa?" Dir, "Non." Dir, "Be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam." Li kit so kaba, so misie, li galoupe al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li kriye andeor kot laport, "Ya Rasulallah! Ya Rasulallah!" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa sorti. Pa sorti. Li kriye. Ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi, ki to oule?" Dir, "Ya Rasulallah, eskiz mwa, pardonn mwa, mo pa ti kone ti pa ou sa." Li dir, "Non, aster mo pran pasians." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Non. Pasians, se o moman ki sa eprev la pe trap twa. La, sa moman la, pasians. Pa to'nn fini fer tou to sinema, apre pasians, apre sabar, non, pa li sa. Sabar, se o moman. Parski kan mo pe lev mo latet, mo pe tap lor kaba, kan mo pe kriye, mo pe plore, mo pe fer lamantasion, ki mo pe dir? Mo pe montre mwa pa dakor avek Allah subhanahu wa ta'ala so dekre. Sa ki'nn dekrete pou li mor. Pasians, se o moman la, la kan leprev trap ou, ta tes la pe trap ou. La ki ena pou apel pasians. Alor, e Allah subhanahu wa ta'ala li dir, get kouma li terminn sa ayat Quran la, "Illa alal khashi'in." Li pa pou lour pou bann khashi'in. Ki vedir khashi'in? Bann ki inb. Bann ki kiltiv limilite dan zot. Pou zot, li pa pou lour. E get bien, la Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe dir bann sabiroun. Non. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe dir bann muttaqoun, bann ki ena taqwa Allah. Non. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe dir bann ki ris. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe dir bann ki ena konesans. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir khashi'in, bann ki inn kiltiv limilite dan zot. E sa enn gran kalite, sa, inb. Mars lor later, pa mars kouma enn arogan, pa mars avek faka, pa roule avek faka, mem to ena boukou, mem to ena boukou, mem to for. Pa mars avek faka lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Inb, limilite, e se enn de bann kalite extraordiner ki ou kapav dimann Allah subhanahu wa ta'ala dan tou letan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn li, nou ek nou lafami, inshallah. Pasians, dan sa ayat la, li vinn an premie. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone osi, pasians sa pa fasil pou gagne. Pa fasil, li dir. Allah rekonet li. Allah subhanahu wa ta'ala, dan hadith, li montre nou, e dan ayat Koran, li montre nou boukou lexanp de bann profet e kouma zot finn pran pasians. Malerezman, nou, nou pena pasians lir Koran. Pa dan pran pasians, hein? Dan lir Koran mem, nou pena pasians. Ou kone kantite lexanp de bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou. Pa ninport kisannla, bann profet e bann bon dimoun. Kouma Imran, Al-Imran. Kouma Luqman, pa ti enn profet. Me kouma Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou kantite pasians zot finn pran. Yusuf alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, pe pran li pe zet dan dife bay. Ki li dir? Jibril alayhis salam vini, donn li lame, sorti, li pou dir, non, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah sifi pou mwa. Kom enn gardien, kom enn wakil, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou mwa. Zordi nou pa realize. E nou pa anvi lir Koran. Nou zanfan pa anvi lir Koran. Li anvi al lir tou liv. Li anvi al lor internet. Li anvi zwe tou zwe. Li anvi get tou fim. Me li pa anvi lir Koran. Pena sa lamour, sa mohabbat pou lir Koran e konpran. Li bon nou lir Koran pou gagn sawab. Me li osi bon pou nou lir Koran, nou konpran. Li penetre nou leker. Profonder mesaz Allah, lamour Allah, pitie Allah. Li rant dan nou leker, li pers nou leker, li rantre. Malerezman, e tre tris pou nou bann mizilman, ki nou pa gagn traka pou lir Koran, ni pou nou fer nou madam, nou zanfan lir Koran. Meyer kreatir ki mansione dan hadith, parmi enn de bann meyer kreatir, Ayyub alayhis salam. Ayyub alayhis salam, li ti lexanp dan so lavi, Allah inn donn li boukou rises. Li ti boukou ris, li ti enn desandan de Ibrahim alayhis salam, profet. Li ti boukou ris, li ti ena boukou troupo, boukou betay, boukou mouton, boukou plantasion. Iblis, e li res remersie Allah. Mem li ena boukou la la, li ti inb, li ti khashi'in. Li res remersie Allah. Shaytan konplenn avek Allah. Ah, to'nn donn li boukou. Allah dir al pran boukou. Konbien? Boukou rises, pran. Boukou lakaz, pran. Boukou zanfan, pran. Donn, pran, donn lord, les li pran tou so zanfan. Anglouti so zanfan. Betay, tou, touy tou. Plantasion, bril tou. Nanye pa reste. Ziska dernie, li kontign remersie Allah. Li kontign rekonet sa vinn depi Allah e Allah inn desid pou pran li. Iblis dir avek Allah, be to'nn donn li lasante. To'nn donn li lasante, li kone li pou kapav reranz tou, replant tou, regagn tou. Mem zanfan li pou kapav regagne. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, mo donn twa lotorite, pran so lasante. Pran tou maladi ki to ena met avek li, exsepte lor so latet, lor so lespri ek lor so leker, mo pa donn twa akse. Leres pran. Ayyub alayhis salam koumans pouri. Li vinn lapo lezo, pa kapav bouze, pa kapav lav limem, pa kapav okip limem. So madam tousel reste. Tou so bann kamarad otour li, fami, pros, tou bann ki li ti pe ede. Kone enn anz ki dir pou Ayyub alayhis salam, raporte dan tafsir. Enn anz dir, azordi, meyer kreatir lor sa later la, se Ayyub alayhis salam, ki nob dan so karakter, ki montre boukou pasians, ki touzour rapel zenerozite de so Rab. An retour, so Rab finn akord li enn long lavi, boukou rises, e mem li vinn imanseman ris, larogans pa finn anvayir li. Ni li finn vinn gran nor, ni li finn montre li avar. Okontrer, so fami, E bann ki travay avek li, bann ki dan lebezwin, bann ki pov, li finn donn zot enn par dan so fortinn, li finn donn zot manze, li finn abiy zot, e mem li finn aste bann esklav e li finn liber zot. Li afransir bann esklav, li pran so kas, li aste esklav, apre li dir lib. Mo afransir twa, mo rann twa lib. Li depanse, li nouri tou seki dan lebezwin, so pros avan, so fami, so koste, tou. Anz pe dir, pena meyer kreatir ki li. E kan li pe done, ki anz la ki dir, kan li pe done, li fer bann ki li pe donn zot la, li fer bann la santi, kouma dir, bann la pe fer enn faver lor li, an prenan seki li pe done. Li fer bann la koumsa. Pa kouma dir li pe done, mo pe donn twa, mwa ki pe donn twa la, non. Li pa fer santi. Li fer plito resanti lekontrer. Twa ki pe fer enn faver lor mwa, to pe pran seki mo pe donn twa. Anz pe koz so koze. Allah subhanahu wa ta'ala pran tou avek li. Allah teste li. Pran tou, rises, zanfan, lakaz, betay, tou, plantasion, tou, lasante, met li lor lili, lapo, lezo. Me li res dimann Allah. E dan so difikilte, dan so difikilte, li andeor lavil, hein? Bann la pous li andeor lavil. Parski telman li pe donn loder. Dan so difikilte, dan soura Sad, soura 38, ayat nimero 44. Li dir, non, Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan soura Sad, li mansionn sa tes ki ti vinn lor Ayyub alayhis salam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, enn parti ladan, "Inna wajadna sabira." Sertennman, Allah rekonet. Nou finn trouv Ayyub alayhis salam vreman andiran, li finn pran pasians. Ni'mal abdu, Allah dir, konbien exelan esklav, enn esklav li finn et pou nou. Innahu awwab, li ti touletan pe fer tawba. Pa zis li pran pasians. Pa zis li pran pasians. Toutolong de so pasians, li ti pe fer tawba. Ou kone, riwayat pe mansione, li finn viv dan leta abandon, maladi la, pandan 13 an, 17 an, ouswa 18 an, dapre riwayat. 18 an, ou mazine ki ete sa, pa 18 zour sa, bann frer. Pa 18 semenn, pa 18 mwa. 18 an dan difikilte, kan li dimann so madam, so madam dir li kouma, "E, Ayyub, ki to pe dimann Allah?" Li dir, "Konbien letan nou viv dan bien?" So madam reponn li, tafsir Ibn Kathir, dir 80 an. 80 an. Ayyub alayhis salam dir, "Mo gagn laont. 18 an mo'nn pas dan difikilte, 80 an dan bien. Otan letan ki mo'nn dan bien, mo'nn pas dan difikilte. Kouma mo pou al dimann Allah subhanahu wa ta'ala?" Li dir, "Mo gagn laont." Allah ki pe dir, sertennman, nou finn trouv dan Ayyub alayhis salam enn kikenn ki ena pasians. Ni'mal abd, get sa tit ki li gagne la. Enn meyer esklav, enn meyer serviter ki nou kapav inn gagne. E kouma Allah dir, li meyer? Innahu awwab. Seki vedir tawwaba, bann ki fer tawba, parey. Li parmi bann ki res dimann tawba a nou. Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou dwa de Ayyub alayhis salam dan soura Al-Anbiya, soura 21, ayat nimero 83, 84. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa Ayyuba idh nada rabbahu." E Ayyub, kan li ti invok so Rab, kan li ti sipliye so Rab, ki li dir? "Anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin." Enn sa ti dwa. Pa longin, ki li dir? "Anni massaniya durr." O Allah, lemal, difikilte finn trap mwa, finn afekte mwa. "Wa anta arhamur rahimin." Ou pa trouve li dir, be tir mwa. Li nek, apre ki li dir sa la, li nek fer eloz Allah. To arhamur rahimin. To ranpli avek pitie e to vers to pitie lor nou boukou. Allah subhanahu wa ta'ala reponn ayat ki swiv, ayat nimero 84. "Fastajabna lahu." Allah dir, alor, nou finn reponn li. Anplas, Allah dir, nou finn reponn li. E li dir, "Fakashafna ma bihi min durr." Allah dir, nou finn anlev tou lemal ki ti finn tous li, ki ti pe afekte li. وآتيناه أهله. E nou finn retourn li so lafami. E pa fini, ومثلهم معهم. E nou finn retourn li, parey kouma li perdi otan zanfan, nou retourn li otan zanfan. E li dir, رحمة من عندنا. Enn pitie, enn rahma depi nou, Allah. وذكرى للعابدين. E enn rapel pou tou mo bann abd. Pou nou tou la, nou tou bann abd Allah. Enn rapel. Mo serviter inn dimann mwa, mo finn anlev li lemal la. Pa finn mo anlev li, mo retourn li tou seki mo pran avek li. Fami, rises, zanfan, tou. Lasante, tou, mo retourn li. E nou, komie ladan nou pe pran kont? Komie ladan nou pe gagn traka pou al lir dan Koran ouswa dan tafsir? Bann frer ek bann ser, Koran, li res enn eleman inkontournab si mo anvi et enn mizilman apar antier. Swa mo lir Koran, mo konpran. Mo get bann lexanp ki Allah inn donn mwa. Tou seki pe pase la, tornad, siklonn, whatever ki pe pase, tranblemandeter, tsunami, tou seki pe pase la inn fini arive. Si ou dir mwa, be tsunami kan inn arive dan Koran? Be Nouh alayhi salam. Tsunami ki vedir? Delo inn anvayir partou, inn anglouti partou. Be Nouh alayhi salam. Ziska so garson dir, mo mont lor montagn pli o. Linstan apre, Allah fer enn vag vini, balye li. Ayyub alayhi salam, Younous alayhi salam, mazine tou sa bann profet la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimann tawba an permanans. Ayyub alayhi salam, tawba an permanans. Younous alayhi salam, dan vant labalenn, dan vant pwason, ki li pe dir? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Li pe fer tawba avek Allah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann tawwabin, fer nou vinn parmi bann ki repantir, bann ki, inshallah, etablir Koran dan zot lavi, dan zot lakaz, dan zot lafami. E nou swiv seki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kom gidans, kom rahma, kom pitie. E nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li pa pran nou lavi, exsepte ki nou dan leta soumision anver li. Lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot, ولسائر المسلمين, e tou bann mizilman depi tou bann pese, فاستغفروه. Osi dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li ranpli avek pitie e li vers pitie lor. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn gid nou, finn gid nou leker ver Lislam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله. Si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Alor, lor seki nou finn pase dan premie khoutba, lor sa ayat Koran e bann diferan hadis ki nou finn pase, alor, bann stepwise, ki nou reaksion, nou, antan ki mizilman? Touletan, alhamdulillah, bizin prezan lor nou lalev, lor nou lalang, lor nou labous. Touletan, dan ninport ki sitiasion. Touletan, alhamdulillah, bizin prezan nou lalev. E sa hadis ki nou ti mansione la, anverite, pasians, se kan lakalamite la trap nou, strike us, se pasians sa, hadis Bukhari. Deziem step, nou ankouraz noumem mitielman dan larepantans, dan enn fason boukou extansiv. Boukou. Kan, kouma, ki ler ki nou kapav, met enn ti istighfar lor nou lalang. Pa kout nanye sa, gratwi. Trwaziem, touletan gard tawakkol lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport ki zafer ki tom lor nou. Ninport ki kiksoz ki tom lor nou, touletan trust Allah. Gard nou tawakkol, gard nou konfians lor Allah, e anmemtan, pa pans Allah mal. A okenn moman pa sa lamal. Parski kan li pe tous nou la, pou li resi tous nou, fode Allah inn oule. Mem li difikilte, mem li kalamite, mem li soufrans, pans Allah an bien. Katriem, nou touzour bizin fer dwa avek Allah subhanahu wa taala. E zis anver Allah subhanahu wa taala. Pa al rod trap tou bann lakord pouri, pa al rod trap tou kalite kreatir ou bann mwayin ki ou pe rod servi. Non, pans Allah subhanahu wa taala touletan e tourn ver Allah subhanahu wa taala pou rod led, se touletan ver Allah subhanahu wa taala. Sinkiem, ena pasians. E pa prese pou rod repons, pou rod solision avek Allah. Ena enn letan pasians. Si Allah anvi sa pou deswit, li pou sa pou deswit. Si Allah anvi li pran ti letan, li pran ti letan. Si Allah oule ki sa eprev la al ziska ou lamor, so be it, les li. Savedir Allah inn deside. Bizin ena pasians e pa prese avek Allah subhanahu wa taala. E mazine ki touletan, Allah subhanahu wa taala, li kontan nou plis ki nou mama, papa, e ninport ki kiksoz ki tous nou, se Allah ki inn oule li, e Allah oule dibien atraver sa pou nou. Siziem, se touletan res osi lwin ki kapav avek pese. Touletan res osi lwin ki kapav avek pese. E setiem, touletan remersie Allah subhanahu wa taala dan letan difikilte e dan letan fasilite. Nou mazinn ayat Koran ki trouv dan soura 65, ayat nimero 2 a 3, kot Allah subhanahu wa taala pe mansione, ninport kisannla ki ena taqwa Allah, Allah subhanahu wa taala touletan li pou fer enn sime sorti pou li depi tou difikilte ki kapav ena, e Allah pou fer li gagne depi bann plas kot li mem pa soupsone, li mem pa imazine. E Allah, dan ayat Koran la dir, ninport kisannla ki met so konfians, so tawakoul dan Allah subhanahu wa taala, sertennman Allah subhanahu wa taala pou sifi pou li, e Allah subhanahu wa taala pou akonplir tou seki li finn dekrete, sertennman Allah subhanahu wa taala finn met enn mezir pou tou kiksoz. Alor, siklonn fek pas lor nou, e li pa nanye exsepte enn rapel depi Allah subhanahu wa taala. Alor, pran kont nou din, din Allah, e touzour fer istigfar, e demann Allah subhanahu wa taala dwa pou li gid nou tou, e li protez nou tou dan sa lemond la, e li vinn enn gardien wakil lor nou dan axirat, inshallah. Nou fer de rapel sinp atraver hadis, e nou termine. Kot Allah subhanahu wa taala pe dir dan enn hadis, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Man salla as-subh", celui qui fait salat fajr, salat du matin, fahuwa fi dhimmatillahi azza wa jal. Li retrouv li sou responsabilite Allah. Savedir, si ou anvi, kouma dir, demar ou lazourne bien sou proteksion Allah, namaz fajr, an okenn sirkonstans, bizin pa manke. An okenn sirkonstans, bizin pa manke. E deziem hadis, Ibn Majah, nimero 4270, kot Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Illa aktharuna humul asfaluna illa man qala hakadha wa hakadha wa hakadha." Bann ki ramas larzan an kantite, bann ki ramas rises, akimil rises an kantite, Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa bann la mem ki pou pli ba zour Qiyama e pli ba dan dife lanfer, exsepte bann ki depanse zenerezman dan sime Allah. E Rasul sallallahu alayhi wa sallam montre kalite depanse vedir. Ki vedir depanse? Mem bann ki pa tro ena, bann ki anba responsabilite bann zom, bann madam, Allah subhanahu wa taala pe dir, Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan soura Tirmizi, nimero 636, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya ma'shara an-nisa", e bann madam, "tasaddaqna walaw min huliyyikunna." Mem ki zot pran li depi zot bizou. Fer lasarite, fer sadaqa, mem ki zot ena pou pran li depi zot bizou, "fa innakunna aktharu ahlil jannah", kar sertennman, mazorite parmi bann abitan Jahannam, yawm al-qiyamah, se bann madam. Mazorite bann abitan Jahannam, se bann madam. Alor, kelkepar, pou nou konpran li, pa bliye pou ariv enn lepok ki pou sak zom, pou ena konbien madam? 50 madam. Sa proporsion ki pou arive sa. Pou sak zom, pou ena 50 madam. Alor, pa etonn nou ki boukou madam pou al dan lanfer. E pa bliye ki hadis pe mansione, pou sak 1000 dimoun, sa pou zom, madam, tou konpri sa, pou sak 1000 dimoun, enn sel pou al dan Jannah. 999 dan lanfer. Nou dimann Allah dwa ki nou parmi sa enn ki pou rant dan Jannah, inshallah. E nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa fer nou fer tou kiksoz ki bizin pou nou et parmi sa enn ki li satisfe, ki li pou met dan paradi, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li pardonn nou bann erer, bann mankman, bann febles. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou leker ver Al-Quran, ki li fer nou gagn so bann bienfe, so baraka, so rahma, so shifa e tou seki li kapav kontenir, so as-sakina, so trankilite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou lor sunanillah, le lwa ki li finn fixe pou nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv li kouma bizin, dan fason ki bizin, dan tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki li pa pran nou lavi, exsepte kouma li pe mansione dan Quran, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون", ki nou napa mor, exsepte dan leta de parfe soumision lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li fasilit nou sakrat lamor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li epargn nou kont azab kabr, li met nour dan nou kabar, li elarzi nou kabar, li grandi nou kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafaat zour qiyama, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reyni nou la pou aprann konsernan so din, ki li reyni nou tou ansam dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki tou nou bann malad ki pe soufer, ki aktielman pe soufer, ki Allah, atraver lemond, dan Moris e atraver lemond, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala li alez zot soufrans, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn zot zot gerizon. An partikilie, nou fer enn dwa spesial pou nou ser Karima, by Anwar, so tifi, sa ki abitie partaz nou gato, tou leson, tou dimoun abitie partaz nou gato la. Alor, so tifi finn fer enn operasion, e so sitiasion pa pe ameliore, la li bizin rant dan klinik. Alor, ankor enn fwa, nou dir bann frer, bann ser, sipliye Allah subhanahu wa ta'ala, lor sa minbar la, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala donn li so gerizon e retourn li parmi so fami, inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي فاذكروا الله. Pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou, e li pou pans nou. وادعوه يستجب لكم. E demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر. E le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem ki pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون. E Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة, nou debout dan salat.